kéto pramila. Saking niarep bingung. Saking arep, saking buri. Memelas. Nandang baya, itu. Béjés nandang baya, Nyai. Sing soal kéto, nglarang kawisésan. Dong suba Nyai nglarang kawisésan Nyai né dadi dini. Ayo, soal apa aja? Dong liwat munyi, Nyai. Angin. Ayo, cek kita tunaning pariaga. Cek waspada dadi Nyai tadi. Wanjing Sang Hyang Tiga Sakti. Alungguh maring tutuk sejati. Aduh. Oh, wisésa, begitu. Bédong sakti, Nyai saja, béh. Inang udah ini, Dek. Hah? Inang udah ini, Dek. Sini, kamera. Ini ulun berpayu. Mat, menyulah balik kaya mana lo? Mat, bahan bagas pasir aja. Dan, dengan kawisésannya ini. Loh, perasaan lu? Titiang tunas, semeton majang-majang, sayaga bantu mangkin. Natan kuprawira. Aku sakti mawisésa. Aku melayukan. Oh, tedong aku terbenang. Tonton, tonton, Sri Panca Gugur, Mayola paling lemah. Wah! Majeng ring para sang Ida Betara Betari Tapakan, malih jebos durus katuran masolah, yang penting tidak mengganggu genah.